Kuki Media in tuni lai hi Kapu Night kiti mai le Kapu Meet interviews of Pu Benny Khongsai. Tuni a hung lha mipi ho toh in kihoulim diu hin. Kapu in ipi ti ham tile Kuki Artist Progressive Union ati hin. Hibang chun aban aban in koi hi hung ham ahilou le koi toh hin iti kimuto dem ti chu ana ma kei tau hite le. Isei ma bang uvin tuni lai a program kigong te ho hi khosung khat kivaipohna dol in kisei mai le haosapu ti ding hin Kapu President chu koi ham ti chu ini mu tauvin ama hi ahin ipi le u mi jousen na min jong het lou mai thei hin na hoilai mun a na chen ham ahilou le na min ham chu chu nei seipeh u. Kei kahi le Demon Neihsial kahi in, tutua ka umna ahile Neihsial veng ahin, ka permanent address ahile vang Tuiningkhal ahi. Kipa umin ahile, hitabang Kapu Meet ahilou le Kapu Night hi iti damdol a nan gol uva, ipi lungngaito a nan gon u ham? Kapu Meet tu chunga kigon dol ahile, Kapu hi thengtheng a sei dingin, sot tah hi defunct tabang a na um ahin, tu hi hung kithah hin dan a um le, Kapu hi kahing nalai uve, Kapu te ka um uve ti vetsahna a, mipi ten nei hetpi uve ti kidei jeh a tunia hi, Kapu Meet ti hung kigong ahi. Kipa um le jen defunct jou nunga hi, ti kum ijat lou jou ham nunga hi, tuni lai Kapu Meet, Kapu Night hung kibol le. Ahile mi jousen Kapu iti teng le helou um ding ahin na. Eini jong chun henan ti hijongle Kapu chu ipi ham mipi het ding khat vei nei seipeh u. Kapu iti le chun Kuki Artist Progressive Union ti ahi. Kapu sunga hi Kuki lasa mi ijat vel approximately na kiloikhom uva? Tutua hi mi member hi mi 38 kahi uve. Mi 38 ahin ahile, hiche Kapu Night, Kapu Meet hi bol jom jing ding nati uvam ahilou le hichan a kichai ding a nagel uvam? Akidam a kihin, akidam na jing le Kapu Meet kiti hi um jing intin, meet hi keiho hin ni kanei uvin, Kapu Meet kiti le chun keiho member se kisulut na ding, kimukhom na ding tabang a Kapu Meet kati u ahin, Kapu Night kiti khat um kit in, Kapu Night chu ahile chun mun tin gam tin hoilai hile mun jousea che le vah le a Kapu Night kiti pa chu function lentah ki um intin, meet toh night hi nia kanei u ahi. Kipa um le jeng in ipu ipa, i u pa in, Kapu kivaipoh dan le Kapu member ijat ham ti chu ihilchen tauvin, kakipah e. Okay. Kipa um le jeng hitabang Kapu Meet ahilou le Kapu Night a KSO President Churachandpur in ihung houpi jeh in ama chunga amasapen in kipa thu isei uvin ipi le. Jaum tah Pu President nangin ipi lungngaitona hitabang kiloikhomna hi pan nahung lah? Kukite hi lasa talented neitah te ihiuvin. Talent inei ma bang uva, lasa kiti angaisang te ihiuvin. Ahinla kiloikhomna umlou a hing theilou te kihin. Kapu hi kiloikhomna dinga poimo tah khat ahi jeh a chu, Kapu hi KSO in jong sum le pai hihen lang, tha le jung hihen lang, lhu hijongle isen thei chan hung kiseng a, hung kihinsah organization khat ahi jeh a tuni jan hi hitabang kin gon loupi a hi hung kipang ahi e. Mi poimo jouse jong in tosot diu deisah ahin. Hiche na bana jong hi hitabang a hi kipang jing ding ahi ti pa hi kahin seinom ahi e. Isei ma bang uvin tuni la Kapu Meet, Kapu Night ilolhing le jiuvin ipi le. Tua KIC President pa le pu toh kihoulim kit utin hepa. Hitabang Kapu Meet hi ipi ti nagel ham nangin? Lamka ho kakoma hung uva sei sang uvin tulai hin loupi le lolhing kasai. Ahile KIC in Kapu ichan gei natosot uva? Tumasang chun kijamet pon, khatvela chun Lamka ho uvin kijamet in, KIC hetpina ahung thum uvin. Ken kana sei chu KIC sanga chu KIM hetpina joh poimo ahin. Chua chun KIC chu nangho kithopin pang nauvinge. Ti toh lhon a chu Monday ni tarik 15, KIM Assembly phat le thona theichan a kahin kithopi diu ahi. Kipa um le jeng in isei ma bang in apa um a le acha um teitei ding tina in KIC jong kineosah tai, KIM hetpina noiya thil bol uvin tia suggest abol chu khonunga Kapu ten jong chihna nei diu katahsan. Ahile hepa Kapu in hitabang night ahilou le meet abol hi khanglai te association nati uvam ahilou le bol jing u ham natia lunggel nanei uvam? Hitabang program ho hi phat seh a kibol lou vang chun khanglai te dinga chu lekha sim chat ve na um thei intin. Ahinla hitabang hi akah kah a kibol kit lou ahile mipi lung kitho thei lou, chule mipi hal thei lou ahin. Hitabang hi bol ji hi poimo kasa thou ve. Kakipah e hepa. Kakipah e. Kipa um le jeng hitabang Kapu Night a KK Philanthropy amaho. Eiho ihet ma bang KKL in ichan gei nampi kithopi a, ichan gei nampi a support ham ti chu KKL a kiti teng le hesoh kei uvin. Ipi le tuni kipa ni Kapu Night a KKL lamkai khat hung in. Ipi le hepa, KKL in ichan gei Kapu hi nakithopi u ham? Kithopi, kithopi kiti chu mentally na lang tha jong vang kithopi jong poi jong le, mentally a chu lungin tha chu kithopi jing kei hin. Kapu kiti chu tabang kipa ni a khu a chu Keiho kahung lah thei jong chu kei jong, kei het mong mong jong. Ichan gei jongle kapu ten thilbol, kapu in lang any Kuki Inpi noiya bahkai sese, thilgon a chu keiho chu ready sa kahiuve, panpi ngaite panpi. Hichu, asum le pai thil sum tan na. Keiho anytime ready kahi jing keive ti chu kasei nom e. Kipa um le jing hitabang legendary artist, eiho pen masanga pat a namin pa Pu Jimmy Lamboi. Tuni jong kapu member a um nalai in ipi jeh ham itile, la kiti chu boundary um pon, Kuki kiti chu boundary um pon na. Mi jouse Kuki hithei pon, mi jouse Kuki hithei ti chu ahin. Ipi le hepa. Tunia, kapu night a nahung hi, keiho pen masanga pat a hi, nang lasa nahi tai na. Kan kipapi mama uvin. Ahile hitabang a, nacha nanaote in hitabang night agonna chunga hi, hitabang lunggel nanei em nangin? Kakipah e, kakipah e kati na chu, kapu hi keihon kana bol masat sau ahitan. Keiho loi te Benny Khongsai ho loi, kapu hi kana phudoh u ahin. Ahin phat chomkhat eu ahung thi tan kapu hi, ahung che u tapon. Tua thah a, khangthah kiloikhom hon, an thah phu kit u, an thah bol kit u ahin. Kakipapi lheh jengin, ajeh chu Kuki society hi lasa them tamtah um uvin. Ahivangin, ikisonto thei pouvin, ikiloikhom thei pouvin, ikipanpi thei pouvin ahile, thil ijakai kibol ho hi, thidoh loi loi jin ahithei le vang, tu chunga vang hi, hiche kapu hi phatecha itosot uva, hoitah a ichohing uva, nampi lah a, chule Kuki society sunga dinga, phatah a itosot u ding u, kadei in ahi. Kipa um le jingin ipau ipu uvin, isei ma bang ipen masang uva pat a, kei pen masang a pat a lasa ahitan. Tuni chan gei a hepa nangin, sot a jong hing in lang, aban le, nahinkho bai ni chan gei kapu hi natosot jing ding ham? Kanom e, kakipapi ahi, kajeh chu. Keima tah jong chu artist kahina dol in kakipapi a, ahithei le kapu hi damsot hen lang khangtou cheh jing hen kati anom e. Kipa um e na, hepa, chomcha i kihoulim ni chu chan hitante o. Kei jong kakipah e, damsot uvin. Tuni la Kapu Meet 2021 a dinga nute panlahna jalin, amaho usher ahiuvin, amaho jong nute kiti chu hoilai mun hijongle eimil thei pon, hijeh chun tunin jong achate kimanchahna le achate panmun hi amahon eikhelpeh un tun, usher member khat pen pen kihoulimpi utin, amasapen in, henu namin le hoilai mun ho nahi khatvei neiseipeh o. Kamin hile Kikim kahin, District Headquarter a hi cheng kahi. Kipa umin, tuni la program umna hi District Headquarter ground ahin. Hijeh chun ama nuten panlahna jal a tuni la program hi lolhing din. Ahile henu, hitabang Kapu Meet kigong hi ipi ti nagel am nangin? Pha kasa e, hitabang hi nangho Kuki society lasa them nangho lang nangho nakitosot diu chu na thilpha ahi. Kingailutna vetsahnan jong kalah in tabang hi thilpha kasan, tunung tuma jongle tabang ho hi hin bol jing leu chun kipa um kasa e. Tua henu ahile, hiche Kapu Night bang hi na, khovei kile na khosung uva um dinga nadei am ahilou nadei lou ham khatvei tu neiseipeh kit o. Nangho nakilungto phat uva le, hoi cheh cheh lang um jing le kadei e. Kipa um lheh jengin, inu in asei tan tuni District Headquarter chulai mun a hin avel avel in um le ti chu request ahin, hijeh chun tunia hi nute thahatna jal a program hi lolhing ding ahi bou in na, hijeh chun kakipah e. Kipa umin, tuni la hi sound eibolpeh uva le Lamka Sound ahin, ama chu koi ham, amin ipi ham ti chu khatvei ana phongdoh ute. Sopi namin ipi ham, hoilai pat a nahi ham? Kei min Khaya Naulak kahin tin, kom nau Matamol tam ko. Kipa um lheh jeng e le, tuni la Kapu in hitabang sound controller ahilou sound amopoh dia invite nabol chu ipi lunggel nanei am? Akipa um e. Abana nacha kilou hitin, Lamka Topi sunga hi, Churachandpur Topi sunga hi live ana bol jing, ipi event hijongle live lha hi koima dang bol se umlou ahin. Hoikim Media, the one and only Hoikim Media live ahin. Tuna proprietor Magun Haokip amin kana seidoh tan. Ipi le Magun, tuni la Kapu Night a nahung hi, itobang lunggel a kona nahung ham chu khatvei neiseipeh o. Kapu te hi keima personal in jong hoitah in ka support mong mong in, eiho Kuki sunga artist ijat ham khat kipunkhomna ahi jeh a chu, ka ngailutna le ka ngaisangna ka vetsahna jal a hitia hi pan kahin lah ahi, kakipah e. Kipa um lheh jengin, tuni hi jan hijongle sun lai nisa banga em silsel a light eivahpeh u. Tuni light chunga mopo isopi pa proprietor toh nakimuto kit u, ipi le amasapen in, nangho ipi light nakiti u ham ahiloule hoilai a kon nahi ham khatvei neiseipeh o. Muallal Lights kache u hi ana. New Lamka kona kahi u. Kipa umin, Muallal Lights ahin Lamka tol sung ahiloule hoilai mun a light ingaichat teng ule Muallal Light hi ana contact jing u hitin, ahile hiche light hi hoilai mun hijongle min nakou nauva nache jing uvam? Hi kache jing u chu. Henglep langa jong, kei Imphal langa jong kache jing u chu. Isei ma bang uvin amasapen in sopi pa kakoma toupa in itobang enjoy nabol a, itobang Kapu Night chu enjoy nabol am ti chu ana kihoupi ute. Amasapen in sopi namin le naumna khatvei neiseipeh o. Min Thanggol Chingsun. Hoilai um nahi ham? Kei Nagaland a kona kei lai a hung e, Benny. Okay, kipa umin, Nagaland a kona Manipur a hitabang Kapu Night angaisang jeng ma chunga khatvei kipa thu isei kit uvin. Ipi hile, tua hi isopi pa uvin hitabang Kapu Night ahung lahna hi ama entertain ichan gei a abol am ti chu khatvei ana kihoulimpi kit u hite, ichan gei a hi nangin chulai Kapu Night hi nom nasa am ti chu thaneo khat in sei o. Nom kasa val jeng e, tile Pu Benny jong kangai val jeng e tu hin jong. Tua hi kei lai mun a Nagaland a kona kahung hi jeh in, kei jong nom kasa val jeng e. Kipa umin, hichan gam a Nagaland a kona Manipur a Kapu Night hung jao thei kiti chu ikipapi mama in, ipi le sopi kakipah e. Abana dingin midang khat nakimupi kit u hitin, mun chom gam chom a kona tuni la Nagaland seh hilouvin North East India Kuki chate jouse kiloikhomna, Kapu Kuki min a kiloikhom mi khat ana dong kit u hite. Amasapen hoilai a kona nahung ham namin? Kangpokpi a kona. Ale, Kangpokpi a kona nahung in na, ipi lungngaito a kona nahung ham? Kapu Night kangailut jeh a. Kipa umin, Kapu angailut jeh a kona Kangpokpi a kona hung kalson in, ipi le namin nasei naipon, namin khatvei gasei o. Daina Lansil. Kipa umin, sopinu jong Kangpokpi a kona gam ichan a Kapu ngailutna jal a kona hung kalsong ahin. Anyway, kipa umin sopinu jong. Abana khat nacha kit u hite. Kapu Night ngailutna jal a hung kalsong tampi mi tu hin, isopi pa hi kimutopi kit diu hite, amin toh aumna khatvei, namin, naumna khatvei sei o. Kamin ahile Paokholun ahin, kaumna ahile District Headquarter Churachandpur ahi e. Na, ichilai mun a hi ipi bol a nahung ham nang? Tuni lai hi Benny Khongsai kabol thei chan bolpi nge tia hung kahi. Okay. Kipa umin, umtalou Pu Pa Benny Khongsai jong lunglhai lheh intin, hitabang teenage hon Pu Benny Khongsai ding kabol thei chan bol inge ti chu, nabol thei chan nabol ding chu ipi nabol got ham? Tuni lai o heu liu a pen toh keng na liu a kichop ding hi kabol thei chan e. Benny Khongsai um ta hi jong chunga kona hi na, i naopa uvin, keng na liu le, o heu leu ka pen de ti jeh ama chunga kipa thu isei kit, aban a na chat kit u hite, ipi le na min u khat khat aban ban in sei uvo. Kei min Boilin. Kei min Jack. Kei min John. Tuni lai Kapu Meet, Kapu Night a hi ipi bol a na hung um noi? Keiho hi kapu ka ngaisang uvin na. Chule amaho jong abol thei top chan uva. On top, Pu Benny Memorial a abol jeh a chu support ding le angailu a hung kei uve. Kipa um le jing in a amaho, mi jouse tuni lai Pu Benny um talou, Pu Benny Khongsai ngailutna jal a hung in sopi ahile, nangin tuni lai hi ichan gei a rock and roll na bol nom ham? Ka lam tal de ari yo chu. Ka lam tal de de he ti na. Ipi chu hile. I sopi pa un ka lam tal de de, mipi jouse lam tal de de a hung kihung in, i naopa jong na sei tan na. O heu liu le, keng kibai puma ka rock de he ti, ahile sopi nang ipi bol a na hung ham tuni a? Kei chu le kapu member khat ka hin na. Entertain bol ding a hung kei. Kipa um in tun la Kapu Meet and Kapu Night a um talou Pu Benny ngailutna le ama geldoh jing na dinga concert kibol ahin, ipi le mipi jousen enjoy u tin. Tulai pasal ho hi upa le gollhang kihe khan talou. Apao doh jousen gollhang kahi atiuve. Uinou banga abil tan thei hi henlang, upa ho hi abil kitan le kihe khan tante. Gollhang ham iti a, iga kinep balbul jongle, upa ahi kit ji. Upa hin ti tia, dan louva ikoi kit le, gollhang lhensel ahi kit ji. Numei ho kiboi jou ta. Tulai upa ho hin, nuthoi komin pathoi kahi atiuvin. Nungah ho koma gollhang kahi atiuve. Agollhang ho la, la a la thei um talou. Upa ho vang, nungah helam in aphal thei jiuve. Gollhang ham iti a, iga kinep balbul jongle, upa ahi kit ji. Upa hin ti tia, dan louva ikoi kit le, gollhang lhensel ahi kit ji. Numei ho kiboi jou ta. Tulai pasal ho hi upa le gollhang kihe khan talou. Akhol ding jong adei chapi kibang ji. Khol lou ding jong upa hi kha le kiti ji. Upa ho hin nungah hel da le phapen inte. Gollhang ham iti a, iga kinep balbul jongle, upa ahi kit ji. Upa hin ti tia, dan louva ikoi kit le, gollhang lhensel ahi kit ji. Numei ho kiboi jou ta. Gollhang ham iti a, iga kinep balbul jongle, upa ahi kit ji. Upa hin ti tia, dan louva ikoi kit le, gollhang lhensel ahi kit ji. Kipa um le jing a, CMDM a kaina noiya chomcha kimaito kihoulimna hi hiche kikah lai suhkhel bolkhel ho chu boncha kingaidam u hitin, Asi Media YouTube channel subscribe u hitin, Asi Media YouTube sese ahipoi. Camera editing ahilou a le, muntin gamtin a nakouna chan uva, Asi Media jong hung kalsong jing ding ahi ti chu, ikihetsah uve, kakipah e, chan chu hitante.